A'hneiv haic duqv aengx buangh mbuo ziex dauh mienh muoz ndau wuov nziez maac mbuo la'haiz. Maaih deix benx nziex, maaih deix benx dorc la'haiz, maaih deix benx gorx benx nyaam la'haiz, yietc zungv mbuo maiv nqemh yie aengx bun yie heuc yie dorh mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv. A'hneiv haic aengx duqv caux jienv buangh meih mbuo, aengx gauh a'hneiv jiex mbuo aengx duqv buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, gorngv waac caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi. Mbuo aengx yiem naaiv duqv jiu tong caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Naaiv norm ziangh hoc mbuo jiez gorn caux jienv yie mbuo kuaai mbuo nyei nzung, yiem mbuo nyei nzung sou naaiv oc. Mbuo haaix dauh maaih nyei nor mbuo kuaai nzung sou, yiem wuov da'nyeic wuov diuh oc, gorngv cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux mv diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Yiem nzung ndaauv da'nyeic wuov diuh wuov. Nzung ndaauv da'nyeic wuov diuh yiem gorn wuov oc, maaih i buo pin sou hnangv taux daaih oc. Buo bi pin sou hnangv taux nyei. Liuz dangh mbuo baaux mingh jiex mingh ganh buonv sou oc, yie haiz wuov deix nzung wuov ninh orn duqv mbuo nyei hnyouv yaac tengx duqv mbuo, yaac maaih yietc buonc daaih ceng mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo mv hietv bieqc naaiv nzung sou mv baac yiem wuov ninh yaac maaih singx qiex gorngv ceng mbuo nyei Ziouv nyei singx qiex oc. Mbuo haiz yie mbui nyei hnangv, yie naaiv yie bungx jienv nziaaux aac. Yie bungx jienv guanc aac. Haiz mbui suax suax nyei fai, haiz gorngv waac mbui nyei fai mv mbui? Yietc dangh haiz waac dangh mv haiz waac. Nyei bungx nor ga'naaiv daic mingh yie, yie haiz yuoqv haic oc, yie benx deix ga'sie mun nyei baengc daaih nor, nyanc duqv ga'naaiv ninh ganh jorm zoux nyei ga'sie jorm daaih oc, ga'sie mun fiex nyei baengc aac. Jangx a'hmai benx daaih a'hmai fiex gau, ziouc wuov haiz mau nzengc, mv maaih qaqv oc. Liuz, yie hnamv jienv ndorm yie mingh zoux leiz-baaix nyei nor, mv baac nduov haiz maiv gaengh longc duqv benx nor, yie haiz haiz jangx mingh taux wuov, dangh yie oix mingh lomc fai mingh haaix nor yie mingh mv duqv nor yie mv mingh oc. Yie naaiv dorh jienv mbuo zoux leiz-baaix hnangv nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo yiem naaiv yaac ceng Ziouv, mingh wuov yaac ceng Ziouv. Nduov, mv baac yiem wuov Hipv^lu Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc mingh gapv zunv zoux leiz-baaix nor, yie mbuo, yie nor yie oix mingh gapv zunv zoux leiz-baaix. Nor yiem naaiv nor mbuo yaac fih hnangv nyei gapv zunv, mv baac mbuo yietc dauh fai i dauh, mbuo yietc dauh yiem norm dorngx hnangv, mv baac mbuo yiem naaiv điện thoại hnangv. Mingh wuov se lomh nzoih gapv zunv meih buatc yie buatc meih za'gengh duqv nitv fatv, caux jienv doic yie wuov jiu-baang doic yie wuov ceng Ziouv. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv haaix dauh nyei waac mv gaengh guon naaic, mbuo hnangv nor naaic mbuo mv haiz nyei waac. Mbuo nyei maaiz naaic corc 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 nyei, mbuo mv haiz waac oc, mbuo zorqv waac guon jienv. Mbuo zorqv mbuo nyei waac guon jienv. Haaix dauh nyei mv gaengh guon, dauh wuov guon jienv oc. Yie haiz maaih dauh nyei mbui nyei corc corc naaic mv guon, mv gaengh guon naaic aqv. Maaih dauh nyei yie haiz mv guon. Mbuo gorngv waac la'haiz yie zungv haiz nyei dauh naaic aqv. Mbuo Orv, nyuoz meih gu cuotv mingh oc. Se meih mbui jienv yie mbuo mangc mv haiz oc. Orv, hnangv nor, ninh mbuo oix bieqc oix yiem naaic nyei nor, mbuo guon datv jienv waac, datv jienv waac. Hnangv gorngv haih datv waac nor cuotv mingh oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo caux jienv yie lomh nzoih mbuo ceng mbuo nyei Ziouv yiem naaiv da'nyeic wuov diuh nzung, nzung ndaauv wuov oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Cing-nzengc, ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Buo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Cing-nzengc, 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 mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh, muonc mbuo nyei jiem lingh guangc njiec Tin-Hungh nyei zaux ga'hlen. Yietc zungv fin-mienh guai njiec, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh, loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maaih guai yienh. Cing-nzengc, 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 maaih gunv hmuangx daaih torngv ninh. Zuiz-mienh mangc yaac mangc maaih buonc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc, kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh, maiv qaqv yaac hnamv mienh, zungv dunh yunh nzoih nzengc. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh, yiem lungh yiem ndau yiem kuaaiv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Buo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo aengx baaux diuh, mbuo aengx baaux diuh yiem naaiv buonv nzung naaiv yie mv buatc ninh nyei hoc-dauh gorngv hnangv nor oc, ninh nduov wuov, maaih nyei oc. Yiem naaiv ninh gorngv ninh nyei hoc-dauh gorngv ziex bung jiu-baang nor, mv diuh nzung yaac yie haiz hnangv jangx mbuo naaiv nzung sou hnangv jangx maaih diuh ninh hnangv deix naaic nyei nor. Mv baac nduov wuov, maiv nangc hnangv nor, ninh pou maiv zeiz hnangv nor oc. Diuh pou naaiv ninh mbuo yiem wuov Taiv-Guoqv mienh ninh mbuo longc daaih ninh kuh baaux nyei oc. Naaiv ninh gorngv 1000 nyungc waac, 1000 nyungc waac yaac maiv gaux ceng Ziouv nor oc. Mbuo naaiv, naaiv ninh faan daaih ninh gengh gorngv zoqc nyei oc, 1000 nyungc waac naaic maiv gaux ceng Ziouv. Mv baac mbuo daaih baaux yiem diuh nzung gorngv maiv gunv yie hiuv 1000 nyungc waac, nduov wuov, yaac maiv gaux ceng Ziouv nor oc. Yie yaac ceng Ziouv, ceng njoux Ziouv maiv hingh nor oc. Mbuo longc mbuo maaih 1000 nyungc waac mv baac mbuo ceng Ziouv mv hingh nor oc. Mbuo daaih caux jienv yie baaux naaiv, mbuo gorngv ninh mbuo gorngv ziex bung jiu-baang nor, mv diuh buonv sou naaiv se benx maiv zeiz yiem wuov domh nzung sou, ninh mbuo mv zorqv gaengh gapv bieqc naaic sou, mv baac naaiv ninh maaih singx qiex gorngv ceng mbuo nyei Ziouv. Liuz mbuo caux jienv yie baaux, baaux mv diuh nzung daaih ceng Ziouv. Liuz yiem naaiv da'betv wuov diuh wuov, yiem da'betv wuov diuh oc. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih naaiv buonv nzung nor, kuaai daaih ninh gorngv ninh nyei nzung gorn wuov, ninh mbuo jiez gorn wuov buonv wuov, ninh gorngv ziex bung jiu-baang nor oc. Mbuo daaih juangc jienv caux yie baaux, caux jienv mbuo lomh nzoih baaux ceng Ziouv oc. Naaiv ninh nyei qiex se hnangv nor, ninh gorngv, Maiv gunv yie hiuv 1000 nyungc waac, yie yaac ceng Njoux Ziouv maiv hingh nor. Mbuo caux jienv yie baaux oc. Yietc, i, buo. Maiv gunv yie hiuv 1000 nyungc waac, Yie, yie ceng njoux ziouc maaih hingh, hnamv taux ninh hlo haic nyei en. Maaih, maaih waac gauh ceng njoux Ziouv. Yesu nyei mbuox yie haiz liuz, Ziouv kuinx mbuo hnyouv duqv baengh orn. Yie haiz liuz Ziouv nyei kuv mbuox, yie nyei hnyouv cingx duqv njien-youh. Tin-Hungh njiec naaiv benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei mengh hoc, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Ziouv teix mbuo nyei zuiz guangc nzengc, liuz Tin-Hungh nyei yungz dorn daaih, fongc horc ninh ganh tengx njoux mbuo, maanc zouv mbuo ganh nyei Njoux Ziouv. Aengx baaux da'feix wuov yiemc. Tin-Hungh njiec daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Ziouv teix mbuo nyei zuiz guangc nzengc, liuz Tin-Hungh nyei yungz dorn daaih, fongc horc ninh ganh tengx njoux mbuo, maanc zouv mbuo ganh nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Nduov wuov, haaix dauh gorngv haaix nyungc fai? A'jang yie haiz haaix dauh gorngv haaix nyungc? Hnangv naaic mbuo daux gaux oc, mbuo zoux jienv leiz-baaix nor, mbuo maaih haaix nyungc nor mbuo yaac nduov wuov, dangh mbuo daaih gorngv oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv aac, yie mbuo ceng haic Ziouv. Ih ndorm aengx bun yie mbuo yiem naaiv nduov wuov nyormx duqv yiem naaiv gapv jienv doic yietc dauh yiem yietc bung dorngx, mv baac yie mbuo maaih hnyouv hnamv meih Ziouv, maaih hnyouv daaih weic oix ceng meih Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnoi, Ziouv nyei paan nangh nyei hnoi. Ziouv bun yie mbuo dingh njiec yie mbuo baamh gen nyei gong daaih yiem naaiv hitv kuonx taaih meih, ceng meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv guangc nzengc yie mbuo baamh mienh zoux nyei sic, hnamv nyei jauv maiv horpc Ziouv wuov deix, tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo. Ziouv aac, ih ndorm daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv Ziouv nyei bou. Yie ganh yiem naaiv yietc dauh mv baac Ziouv longc yie yiem naaiv dorh mv deix mienh muoz ceng Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh guangc nqoi yie nyei zuiz. Yie benx deix wuov ga'sie mun fiex nyei baengc, daaih yie haiz sin zaangc mau, qiex yaac mv maaih qaqv tor daaih ceng Ziouv. Mv baac ih ndorm laengz zingh haic Ziouv bun yie maaih qiex, aengx haih baaux duqv nzung ceng Ziouv, aengx maaih qiex aengx yiem naaiv doqc duqv Ziouv nyei waac. Yie sienx gorngv Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv ganh yiem jienv yie nyei hnyouv gu'nyuoz bun yie maaih qaqv nyei. Ziouv aac, yie gengh laengz zingh haic. Yie bungx nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv ganh dorh jienv yie norm ziangh hoc yiem naaiv dorh jienv deix mienh muoz baaux nzung ceng Ziouv, dorh jienv deix mienh muoz yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac, taaih meih Ziouv, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Ih ndorm yie mbuo oix hoqc Ziouv nyei waac yiem wuov Ko^lin^to nyei sou da'10 zaang 23 yiemc mingh. Ziouv aac, yie mbuo naaiv deix Ziouv nyei waac za'gengh njaaux duqv yie mbuo longx haic, mv baac yie mbuo bungx guangc mingh lauh deix yie mbuo mv duqv hoqc. Ziouv aac, naaiv yie mbuo ih ndorm yie mbuo oix hoqc taux naaiv deix Ko^lin^to nyei fienx, njaaux taux orn taux yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv ih ndorm norm ziangh hoc yie mbuo tov fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo mv deix mienh muoz yaac bun yie mbuo haih maaih hnyouv ziepc zuoqv hnyouv nyei ceng Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv nyei yiem ninh mbuo nyei dorngx, mv baac maaih ziex nyungc jauv mv nzieqc nzingx la'haiz yie mbuo yietc laanh mv baac yietc laanh nyei dorngx. Maaih deix ninh mbuo yaac zoux jienv gong, maaih deix mangc jienv ngongh, maaih deix zoux jienv ziex nyungc nyei jauv la'haiz wuov deix yietc zungv tov Ziouv tengx ninh mbuo dingh njiec, bun ninh mbuo nyei hnyouv nzieqc nzingx daaih muangx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo aengx duqv hnyouv nzieqc nzingx daaih yiem naaiv ceng Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Tov Ziouv ganh lengc jeiv nyei bun yie mbuo yiem naaiv zoux nyei haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv, yaac bun yie mbuo yiem naaiv zoux nyei gauh jienv jiex bun yie mbuo da'yietv nyungc bun yie mbuo, bun yie mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex duqv zipv njang-laangc yiem meih nyei mbuox. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix mingh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, mbuo aengx baaux diuh nzung yiem mv buonv nzung naaiv. Jiex yie gorngv gorx, yie gorngv mv maaih nzung mbuox nor oc. Liuz mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv ninh yiem 27, ninh mbuo zoux daaih yiem 27 diuh. Naaiv ninh nyei nzung hoc dauh nzung gorngv, Ziouv Yesu hnamv mbuo nor oc. Ziouv Yesu hnamv mbuo. Aeqv, ninh nyei nzung nyei eix leiz maaih deix yaac mingh taux gorngv, ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se njaaux taux mbuo nyei apv eix nyei jauv oc. Mbuo nyei apv eix zoux nyei sic, fai mbuo zoux mbuo nyanc nyei ga'naaiv, fai mbuo longc nyei ga'naaiv, fai mbuo nduov wuov zoux daaih mbuo nyei hnyouv ziec bun Tin-Hungh fai ziec bun haaix nyungc nyei jauv oc. Mbuo nyei Ging-Sou nyei waac mingh taux naaic nor, mbuo baaux mv diuh nzung daaih tengx mbuo fingv deix hnyouv ndaangc oc. Mv diuh nzung ninh gorngv, Ziouv Yesu hnamv mbuo nor, mv baac ninh nyei ga'ndiev naaiv ninh gorngv, Yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie nor oc. Mbuo, naaiv yie dorh mbuo baaux diqv dien ninh nyei pou oc. Ninh gorngv, Yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie. Yie zoux nyei zuiz, Saadaan nduov yie, cingx daaih hnangv naaiv zoux mingh nor. Naaiv qiex hnangv nor. Mbuo hiuv duqv deix ninh nyei pou daaih, mbuo haih hiuv duqv deix nor mbuo juangc jienv baaux oc. Qiex nzunc yie hnamv jienv gorngv oix mbenc jienv se gorngv mbuo mienh muoz yiem naaiv zoux leiz-baaix nor, yie dorh mbuo hoqc nzung ndaangc, a'hmuangx wuov hoqc nzung ndaangc liuz ih ndorm mbuo daaih baaux nor maaih dauh dauh hiuv duqv baaux nor. Mv baac nduov wuov ziex nzunc naaiv yie mbenc jienv yie gorngv yie oix mingh zoux leiz-baaix hnangv, yie mv dorh mbuo zoux, mv dorh mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix nor, liuz ziex nzunc wuov maiv hoqc nzung oc, mv duqv hoqc nzung. Hnangv nor tov zuiz mbuo camv nyei. Jiex liuz nor se gorngv mbuo haaix dauh haiz nduov wuov haih oix yiem naaiv norm leiz-baaix, haiz oix gapv zunv yiem naaiv nduov wuov điện thoại zoux leiz-baaix hnangv, mv mingh mv yiem mbuo nyei dorngx, mv maaih dorngx mingh zoux leiz-baaix fai hnangv nor nor, mbuo mbuox yie daaih ndaangc liuz, mbuo hoqc nzung ndaangc liuz mbuo gauh haih baaux nzung oc. Mbuo haih baaux nzung. Hnangv nor mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung oc. Da'yietv naaiv maaih i buo yiemc oc, buo yiemc hnangv. Da'yietv yiemc liuz maaih nzung nzaamc liuz, da'nyeic da'faam yiemc. Mbuo juangc jienv caux jienv yie baaux oc. Yietc, i, buo. Yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie. Yie zoux nyei zuiz, Saadaan nduov yie, cingx daaih hnangv naaiv zoux mingh. Ziouv Yesu ziux gouv yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yiem, zuov jienv yie nyei qiex jomc. Yie nyei buoz zaux zoux jienv gong mingh, aengx yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie nyei m'zing mangc ziepc nzangc jaax, sienx gorngv yie hnamv haiz Ziouv. Ziouv Yesu ziux gouv yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yiem, zuov jienv yie nyei qiex jomc. Maaih haaix dauh haih beiv hnangv duqv Ziouv, yiem naaiv lungh ndiev maaih maaih. Maaih haaix dauh haih laengz daaih weic mbuo zuoqc liuz mbuo nyei Njoux Ziouv? Ziouv Yesu Ziouv goux yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yiem, zuov jienv yie nyei qiex dangh. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv diuh nzung gorngv daaih maaih eix leiz longx nyei bun mbuo oc. Mbuo gorngv, ninh gorngv, ndo wuov, Ziouv Yesu ziux goux yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yiem, zuov jienv yie nyei qiex dangx. Mbuo nyei qiex dangx mv baac Ziouv Yesu oix caux jienv mbuo yiem. Mbuo nyei, mbuo zoux nyei haaix nyungc jauv, mbuo zoux nyei haaix nyungc sic, maaih Ziouv Yesu caux jienv meih mbuo yiem nyei. Mbuo maiv dungx hnamv gorngv mv maaih dauh caux mbuo yiem, dongh mbuo oix zoux nyei sic nyei ziangh hoc, mbuo nyei apv eix gunv jienv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx hnamv gorngv mv maaih haaix dauh caux yie yiem, mv maaih haaix dauh naaiv yiem naaiv buatc yie. Ziouv Yesu ninh buatc jienv mbuo nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo ziouc maiv haih oix, maiv oix zoux jienv ndo wuov zuiz nyei jauv mingh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm za'gengh ndo wuov duqv Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh doic daaih, mbuo aengx duqv juangc jienv caux jienv yie baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Hnangv naaic laengz zingh a'hneiv haic mbuo duqv aengx duqv Ziouv bun norm ziangh hoc mbuo daaih muangx Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou oc. Aengx mbuo caux jienv yie koi Ging-Sou nyei waac yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to, dongh bun hnoi mbuo, yie dorh jienv meih mbuo hoqc jienv mingh wuov, zoux gau yiem thứ năm, thứ tư, thứ sáu wuov muonz mbuo hoqc wuov. Liuz hoqc gau ndo wuov yie guangc gau ziouc zuqc wuov haiz mv maaih, ndo wuov mv haih doqc mingh borqv oc. Liuz ih hnoi mbuo daaih yiem naaiv zoux leiz-baaix mbuo juangc jienv hoqc naaiv yiemc Ging-Sou. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to nyei fienx, 10 zaang 23 yiemc mingh taux 30, 11 zaang nyei da'yietv yiemc mingh, mv baac mbuo hoqc jienv naaiv ninh benx naaiv da'yietv naaiv yiemc, 11 zaang da'yietv yiemc mingh. Zien nor ninh nyei mingh taux 33 wuov yiemc oc. Yiem naaiv yuoqv deix nyei, mbuo nyei dorngx hiuv duqv yuoqv fai maiv yuoqv nyei dorngx naaiv yuoqv deix oc. Naaiv mbuo daaih caux jienv yie doqc liuz mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Ninh sou pin yiem 1690 wuov pin. 1690 wuov pin. Naaiv yiem mbuo nyei zaaix naaiv bung buoz, zaaix naaiv bung buoz naaiv, naaiv pin oc. Yiem wuov gu'nguaaic maengx njiec daaih deix wuov ninh maaih kang nzaangc jieqv nyei hlo nyei, ninh mbuo fiev jienv benx yietc norm houx-dauh wuov oc, nzaangc jieqv nyei hlo nyei wuov. Naaiv yiem naaiv 23 wuov yiemc mingh. Mbuo lomh nzoih caux jienv yie kuaai duqv daaih mbuo lomh nzoih doqc muangx oc. 23 ninh gorngv hnangv nor, maaih deix mienh gorngv mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc haih ceix mbuo. 24, haaix dauh maiv dungx douh ganh duqv longx, oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. 25, yiem hei maaic nyei nyungc-nyungc orv, sueih binc nyanc, maaiz nyanc, hnyouv yaac maiv hnamv, maiv dungx jangx zuqc gamh nziex haaix nyungc, gamh nziex dorngc ziouc naaic haaix nyungc. 26, weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muonc benx Ziouv nyei. 27, se gorngv maaih dauh maiv sienx nyei mienh cingv meih mingh nyanc hnaangx, meih mbuo yaac maaih hnyouv mingh nor, gunv nyanc ninh mbuo, gunv nyanc ninh mbenc nyei nyanc hopv, hnyouv yaac maiv dungx jangx zuqc gamh nziex dorngc ziouc naaic haaix nyungc. 28, mv baac Se gorngv maaih dauh mbuox meih, naaiv deix nyanc hopv se ziec jiex miuc-fangx nyei, meih maiv dungx nyanc aqv. Weic tengx mbuox meih wuov dauh mienh maiv zuqc yiem hnyouv gamh nziex ninh nyanc dorngc. 29. Naaiv yie maiv zeiz gorngv meih ganh yiem hnyouv gamh nziex nyanc dorngc, se wuov dauh mienh gamh nziex ninh nyanc dorngc. Wuov nyungc, se gorngv wuov laanh mienh gamh nziex hnyouv haiz ninh nyanc nor, ninh dorngc mi'aqv. Fungc bun yie maiv haih sueih binc nyatv. 30. Se gorngv yie laengz zingh liuz Tin-Hungh cingx nyanc, mienh weic haaix diuc daanh yie weic laengz zingh liuz nyei ga'naaiv? 31. Weic naaiv, maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv, fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. 32. Maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. 33. Oix zuqc hnangv yie nor, zoux haaix nyungc yie zoux weic bun zuangx mienh a'hneiv. Yie maiv douh yie ganh duqv longx. Yie zoux bun zuangx mienh duqv longx, weic bun ninh mbuo duqv njoux. Naaiv mbuo doqc taux naaiv oc. Yiem 11 wuov zaang nyei 11 yiemc ninh mbuo yaac fiev borqv jienv ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc zuonc yie nyei nyungc zoux, yie nyei nyungc hnangv yie zuonc Giduc nyei nyungc nor. Naaiv mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo caux jienv yie daux gaux liuz mbuo gorngv jienv mingh oc, gorngv jienv yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh oc. Mbuo juangc jienv caux yie daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo tov meih korv-lienh yie mbuo, tengx yie mbuo, bun yie mbuo bieqc hnyouv meih nyei zien leiz, meih nyei Singx Lingh daaih buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Meih zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, yiem yie mbuo nyei hnyouv gan mengh baeqc dongh meih njaaux nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv ndo nyei maaih deix gorngv daaih aaux daaih nduov gorngv ndo nyei, yie mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv dorngc, haih aaux zuqc meih nyei waac, aaux zuqc meih nyei zien leiz. Ziouv aac, tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Tov Singx Lingh norm ziangh hoc zoux gong yiem yie doqc Ziouv nyei waac naaiv, yaac tov Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yietc zungv mienh muoz muangx nyei, yaac muangx liuz yie mbuo za'gengh haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv, zipv Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo maaih qaqv nitv fatv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Tov fungx bun Ziouv ganh dorh yie mbuo doqc naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, fungx bun Ziouv ganh tengx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo caux jienv yie daaih mangc oc. Mbuo mangc jienv yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh. Naaiv da'yietv kang mbuo mangc taux yiem zaang Ging-Sou nyei 23 naaiv yiemc nyei da'yietv. Da'yietv kang se mbuo buatc taux ninh njaaux taux mbuo, jiez gorn wuov ninh njaaux taux yiem mv zaang Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo nyei se benx ziec bun miuc-mienv nyei ga'naaiv nor. Ziec bun miuc-mienv nyei ga'naaiv nor. Liuz yiem naaiv mingh nor mbuo buatc ninh gorngv taux mv kang nor ninh njaaux taux mbuo nyanc ziec miuc-mienv nyei ga'naaiv se hnangv haaix nor oc. Naaiv ninh njaaux mbuo nyanc ziec miuc-mienv nyei ga'naaiv se weic haaix diuc mbuo mv nyanc fai, mbuo nyanc liuz mbuo yaac hnangv haaix nor fai oc. Naaiv ninh mv kang mv zaang naaiv ninh njaaux taux mbuo, mv kang ninh njaaux taux mbuo hnangv haaix nor oc. Mbuo buatc taux Mbuo zuov diqv dien oc. Mbuo daaih mangc taux mbuo nzutv zunv gorngv taux naaiv zaang Ging-Sou ninh njaaux nyei jauv. Ninh njaaux nyei jauv se bun mbuo, ziec bun miuc-mienv nyei ga'naaiv mbuo nzutv zunv daaih gorngv taux yiem naaiv da'nyeic-ziepc faam naaiv yiemc. Da'yietv naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv 23 naaiv yiemc nor, ninh gorngv taux gorngv ninh ziangv jienv njaaux taux mbuo gorngv taux da'yietv nyungc se oix zuqc bun mienh, bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux yiem naaiv 24 wuov yiemc. Liuz mbuo mangc da'nyeic-ziepc faam yiemc ninh gorngv ninh njaaux mbuo, ninh mbuox Baulo ninh duqv mbuox mbuo taux gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc ga'naaiv, mbuo yiem sienx Yesu mienh naaiv, Baulo ninh gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh maiv gorngv taux wuov ga'nyiec nyei mienh. Ninh gorngv taux mbuo sienx nyei mienh, ninh gorngv 23 wuov yiemc ninh gorngv meih mbuo, gorngv ninh mv gorngv meih mbuo mv baac mbuo ganh gorngv oc. Meih mbuo gorngv maaih deix mienh gorngv, mbuo naaic nyungc-nyungc haaix naaiv naaic ga'naaiv naaic mbuo zoux duqv nyei. Zeiz nyei oc. Baulo gorngv zeiz nyei, nyungc-nyungc naaic mv gunv da'faanh meih maaih buoz maaih zaux, meih maaih hnyouv, maaih m'zing, meih haih mangc, meih haih buatc, meih haih zoux hnangv. Meih haaix nyungc naaic meih haih zoux nor meih zoux duqv nyei, da'faanh meih maaih qaqv hnangv. Meih haih zoux duqv nyei. Mv baac ninh gorngv naaic mv zeiz nyungc-nyungc haih tengx mienh. Mv zeiz nyungc-nyungc haih tengx meih ganh yaac haih tengx mienh duqv. Mbuo mangc yiem 24 wuov yiemc wuov oc. Ninh gorngv haaix dauh mv dungx hnamv taux gorngv douh mbuo ganh duqv longx, oix zuqc zoux bun ga'nyiec nyei mienh duqv longx. Janx nyei waac naaic ninh mv zeiz gorngv taux ga'nyiec nyei mienh. Aengx hiuv duqv wuov diengx aeng fai an gitv waac naaic ninh mbuo gorngv nyei hnangv nor. Liuz yiem mbuo Janx-Zei waac naaiv ninh mbuo fiev daaih, ninh mbuo faan daaih ninh mbuo gorngv, maiv dungx zoux weic meih ganh, bun meih ganh duqv longx. Oix zuqc zoux weic bun meih nyei yietc zungv gorx-youz, meih nyei yietc zungv gorx-youz yiem ga'hlen buatc jienv meih, mangc jienv meih wuov deix gorx-youz wuov, zoux bun naaic deix naaic ninh mbuo buatc meih, meih zoux nyei sic naaic hnangv Baulo gorngv naaiv oc, ninh mv zeiz nyungc-nyungc tengx mbuo. Liuz maaih deix ni hnangv nyungc zeiv mbuo gorngv taux, yie oix gorngv taux naaiv zoux nyei jauv. Mv zeiz nyungc-nyungc zoux daaih weic tengx mbuo. Nyanc nyei ga'naaiv yaac mv zeiz nyungc-nyungc nyanc daaih weic tengx mbuo. Ninh nyanc daaih weic maaih deix hoic mbuo. Hnangv nyungc zeiv gorngv wuov buov yungh in fai hopv diuv fai buov in fai ninh hoic mbuo nyei piom, hoic mbuo nyei haan, hoic mbuo nyei sin zaangc kouv, hoic mbuo haih maaih nzutc baav naaic zoux mbuo kouv daaih ninh haih ndortv maengc. Haaix nyungc mbuo mv gorngv, mv baac yie lengc jeiv nyei yie nuqv jienv gorngv mbuox mbuo gorngv buov yungh in fai buov in-baeqc wuov oc. Liuz ninh mbuo wuov maaih deix yiem naaic Taiv-Guoqv naaic ninh mbuo zoux benx ndie-biouv daaih nyanc oc, ten nyanc deix ndie-biouv naaic. Naaic deix ndie-biouv naaic benx hnangv ndie nor, mv baac ninh mbuo zoux daaih nor hoic mienh. Se gorngv nyanc jaa-jaang naaic nyanc liuz ninh tengx mienh maaih qaqv henv. Mv baac yie nyanc dangh ninh buov in daaih nor ninh hoic mbuo, ninh hoic mbuo daic siepv oc. Maaih camv dauh mienh nyei zoux naaiv bun mbuo daic siepv. Liuz Baulo gorngv naaic ninh dongh naaic, ninh gorngv mbuox mbuo mv zeiz nyungc-nyungc tengx mbuo. Da'yietv nyungc se mbuo buatc taux yangh in naaic ninh mv tengx mbuo. Liuz naaic maiv zeiz tengx mbuo. Aeqv, mbuo nyanc yaac mv zeiz tengx ganh dauh buatc mbuo gorngv, ov, naaic meih gengh nyanc naaic ninh gengh benx haic, longx haic, mv zeiz hnangv nor oc. Baulo gorngv nyei se mbuo nyanc nyei ga'naaiv se dongh naaic. Mbuo zoux nyei sic yaac fih hnangv nyei. Nyungc nzutc baav naaic mbuo dongz sin mbuo hemx mienh nzaeng jaax mborqv jaax, mbuo zoux ciouv nyei sic, orqv nyei sic, naaic yaac mv tengx mienh. Liuz maaih nzutc baav naaic mbuo dongz sin mbuo nduov wuov zoux hoic mienh nyei jauv fai daix mienh fai mbuo nduov wuov zoux hnangv jai gorngv zoux ciouv nyei, yietc zungv zoux ciouv nyei sic nor, daaih yietc zungv benx orqv nyei sic nor, mbuo zoux waaic nyei sic. Naaiv mv tengx mienh, bun ga'nyiec nyei mienh mangc mbuo naaic ninh mv zeiz gorngv se gorngv mangc gorngv, uv, meih gengh henv haic, meih gengh haih tengx duqv ganh dauh, meih haih nduov wuov maaih qaqv haih zoux duqv nyungc-nyungc, meih gengh zoux duqv longx haic. Mv maaih haaix dauh gorngv hnangv nor. Se gorngv haaix gorngv hnangv nor naaic dongh ninh mbuo nyungc mienh, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei yietc zungv caux ninh mbuo zoux doic nyei mienh, caux ninh mbuo zoux mv longx nyei sic nyei mienh nor, ninh mbuo ceng hnangv. Mv baac cuotv liuz dongh wuov zoux longx nyei mienh naaic, mv maaih haaix dauh ceng ninh mbuo oc. Liuz dongh naaic Baulo gorngv nyei se zoux nyei nyungc-nyungc, maiv zeiz zoux weic, zoux daaih maiv zeiz tengx mbuo nyungc-nyungc tengx duqv mbuo nzengc. Liuz se gorngv mbuo hoqc longx, hoqc hnyouv suonc, hoqc gan longx Tin-Hungh nyei waac, zoux horpc Tin-Hungh, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh, liuz aeqv, laanh ceix laanh. Hnangv nor nor, nyungc-nyungc tov mbuo zoux daaih nyei sic naaic tengx mv duqv mienh. Liuz Baulo gorngv dongh naaic tengx mienh. Liuz maaih maiv zeiz nyungc-nyungc maiv tengx mienh naaic, yie gorngv mengh se mbuox mbuo gorngv mv zeiz nyungc-nyungc tengx mienh nyei norm dorngx naaic se dongh naaic oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux longx nyei sic, mbuo mv zoux ciouv nyei sic nor, haih tengx duqv mienh nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux ciouv nyei sic, mbuo nyanc nyei ga'naaiv yaac fih hnangv nyei. Naaiv Baulo gorngv nyanc ziec miuc-mienv nyei ga'naaiv nor, fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo nyanc nor weic tengx mbuo nyei gorx-youz, dongh ninh buatc mbuo dauh mienh wuov, bun ninh bieqc hnyouv dorngc, ninh mv gaengh bieqc hnyouv fai mv sienx nyei mienh, ninh mbuo mv bieqc hnyouv nor gorngv, Ov, naaic meih nyanc naaic, naaic, nduov wuov, meih gorngv meih mv nyanc ni, mbuo nyei Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo mv duqv nyanc. Naaic mv nyanc liuz, weic maiv zeiz bun mbuo sienx Yesu mienh nyanc. Hnangv naaic nor, tengx maiv tengx duqv dongh wuov dauh mienh. Baulo gorngv nyei eix leiz naaiv oc, yiem 24 wuov yiemc wuov ninh gorngv, mv zeiz nyungc-nyungc haih tengx meih naaic. Liuz aeqv, ninh gorngv, mbuo maiv dungx douh mbuo ganh duqv longx nyei jauv se nzutv zunv gorngv taux gorngv mbuo maiv zeiz weic mbuo ganh hnangv, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hnangv. Mbuo zuqc mangc gaax dongh wuov yiem nitv jienv ga'hlen buatc jienv mbuo wuov deix mienh muoz fai buatc jienv mbuo wuov dauh gorx-youz naaic, aengx mbuo nyanc deix ga'naaiv nyungc zeiv mbuo gorngv taux ziec miuc-mienv nyei ga'naaiv, fai nduov wuov mienh cingv mbuo mingh, naaiv mbuo mangc jienv mingh daaih ninh gorngv mienh cingv oc, cingv dongh wuov mv sienx nyei mienh cingv meih mingh nyanc, nyanc ninh mbuo nyei ga'naaiv, caux ninh mbuo, ninh mbuo sipv jiex mienv fai hnangv gorngv ninh mbuo ziec jiex mienv nyei ga'naaiv nor, ninh mbuo heuc mbuo nyanc naaic, mbuo nyanc liuz tengx duqv mbuo mv duqv mbuo yaac mbuo yaac mv benx nyungc. Mbuo haiz mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo laengz zingh liuz Tin-Hungh, mbuo haiz hnangv jangx Tin-Hungh bun cing-nzengc aqv, mbuo nyanc mbuo haiz mv guen zuqc mbuo, mbuo maiv jangx zuqc gorngv mbuo nyanc naaic nziex haih dorngc Tin-Hungh. Liuz aeqv, dongh wuov buatc jienv mbuo wuov deix mienh muoz, ninh mbuo yiem mbuo nyei ga'hlen wuov deix mienh muoz wuov, ninh mbuo buatc jienv mbuo, liuz mbuo nyanc nor, weic dorngc bun ninh mbuo mingh oc, weic dorngc bun ninh mbuo, ninh mbuo zieqv, ninh mbuo, ninh wuov buatc mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic deix ga'naaiv naaic nyanc mv duqv, nyanc liuz weic bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic, nduov wuov, hnangv nyungc zeiv Baulo gorngv naaiv, haih nyanc liuz deix ga'naaiv naaic benx ziec miuc-mienv nyei ga'naaiv hnangv eix leiz, eix leiz gorngv taux mbuo sienx nyei mienh naaic nyanc naaic hnangv jangx mbuo ziec jiex miuc-mienv nyei ga'naaiv hnangv jangx laih hlopv nyei jauv oc. Liuz mbuo mv nyanc nor, dongh wuov, dongh mbuo mv hiuv nyei ziangh hoc, fai mbuo hiuv nyei baac mbuo nyanc naaic mbuo haiz mv hnangv jangx maiv guen zuqc mbuo nor, liuz aeqv, ganh dauh buatc daaih ninh buatc dongh wuov guen zuqc ninh oc. Ninh haiz gorngv, Ov, naaic Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx nyanc ziec miuc-mienv nyei ga'naaiv, mv baac naaic dauh gorx naaic ninh zungv nyanc nyei niaa, zoux bun ninh nduov, nduov ninh haiz ninh maaih diuc, nduov wuov, nduov ninh oc, mbuo nduov mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc. Hnangv naaiv mbuo ziouc buatc haiz ninh gorngv nor, mbuo nyei gorx-youz gorngv mbuox mbuo, Meih, naaiv se maiv zeiz mbuo nyanc nyei ga'naaiv. Nor hnangv nor nor mbuo oix zuqc dingh njiec oc, mbuo oix zuqc mv dungx nyanc. Liuz yiem naaiv da'nyeic nyungc ninh gorngv, yiem hei maaic nyei orv nyungc-nyungc mbuo gunv binc nyanc duqv nyei, 25 mingh taux 26 yiemc wuov. Ninh gorngv gunv binc maaiz, gunv binc nyanc. Naaiv deix jauv naaiv se da'faanh meih ganh mv jangx taux hnangv. Meih nyei hnyouv, meih nyei hnyouv mv jangx taux hnangv. Mv jangx taux gorngv, mv hnamv taux gorngv naaic se dorngc, naaic maaih haaix nyungc dorngc bun meih nor, meih nyanc naaic ninh mv benx nyungc oc. Se gorngv meih hnamv taux gorngv naaic nziex hei zaangc maaic nyei ga'naaiv naaic nziex ninh mbuo sipv liuz mienv, aeqv, sipv liuz mienv ninh mbuo cingx daaih daaih maaic bun meih nor aqv, meih mv dungx maaiz aqv. Weic zuqc ninh kouv loqv haiz gox jienv meih nyei hnyouv nyei aqv. Baulo gorngv naaiv oc, meih mv dungx maaiz daaih nyanc aqv. Se gorngv meih maaiz daaih nyanc, meih mv haiz jangx taux naaic gorngv mv maaih haaix nyungc nor, sueih binc meih maaiz, sueih binc meih nyanc oc. Nyanc naaic mbuo yaac mv haiz maaih haaix nyungc dorngc bun Tin-Hungh hnangv nor. 27 wuov, 27 yiemc naaiv oc. Mbuo nyei porv mengh gorngv taux, se gorngv mienh cingv meih mingh nyanc hnaangx yiem maiv sienx nyei mienh nyei biauv, yiem 28 mingh taux 30 yiemc naaiv mbuo mangc oc. Ninh gorngv taux gorngv naaiv, mv baac se gorngv maaih dauh mbuox meih, naaiv deix nyanc hopv se ziec jiex miuc-mienv nyei ga'naaiv, maiv dungx nyanc aqv, weic tengx mbuox meih wuov dauh mienh maiv zuqc yiem hnyouv hnamv dorngc nziex, hnamv gamh nziex ninh nyanc dorngc. Naaiv se jang mbuo gorngv taux wuov nyei oc. Mbuo gorngv taux nyei yiem naaiv 29 yiemc ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv meih ganh yiem hnyouv gamh nziex nyanc dorngc, se wuov dauh mienh gamh nziex ninh nyanc dorngc. Ninh oc, ninh porv mengh yiem gu'nguaaic jang mbuo gorngv wuov oc. Wuov nyungc se gorngv wuov laanh mienh gamh nziex hnyouv, gamh nziex, wuov laanh mienh ganh yiem hnyouv haiz ninh gamh nziex, ninh ganh nyanc dorngc oc. Nyanc nor ninh dorngc mi'aqv, fungc bun yie maiv haih sueih binc nyanc. Naaiv meih maiv dungx hnamv hnangv nor. Baulo gorngv naaiv oc, ninh gorngv, wuov nyungc aeqv, wuov dauh mienh mbuo kungx bun wuov dauh mienh dorngc hnangv. Hnangv jang ninh gorngv jiez gorn wuov ninh daaih gorngv aqv. Ninh gorngv hnangv nor nor aeqv, wuov zoux haaix nyungc caux naaiv wuov yie mv gamh nziex ni, yie nyanc caux naaiv nyanc mv duqv. Liuz jang jiez gorn wuov ninh daaih gorngv mi'aqv. Ninh gorngv mv zeiz weic zoux bun meih ganh duqv longx hnangv, oix zuqc zoux bun weic Tin-Hungh nyei mienh yiem nitv meih nyei ga'hlen wuov deix, meih nyei gorx-youz doic, meih nyei cien hnamv caux meih yietc juangc dauh Ziouv zaangc nyei wuov deix muoz-doic, bun ninh mbuo binc, bun ninh mbuo maiv dorngc oc. Hnangv nor. Liuz aeqv, naaiv yiem naaiv ninh aengx maaih buo nyungc jauv porv mengh taux mbuox mbuo. Ninh gorngv, mbuo yiem hei maaiz nyei ga'naaiv, yiem 25 mingh nyei oc. Naaiv mingh taux 30 wuov yiemc naaiv ninh gorngv, se gorngv yie laengz zingh liuz Tin-Hungh cingx nyanc, mienh weic haaix diuc daanh yie weic laengz zingh liuz Tin-Hungh nyei ga'naaiv? Naaiv mbuo maiv dungx hnamv hnangv nor oc. Mbuo mv dungx hnamv hnangv nor gorngv mbuo laengz zingh liuz nyei ga'naaiv, mbuo nyanc nor, mbuo maiv haiz maaih haaix nyungc gorngv laih hlopv fai maiv cing-nzengc nyei ga'naaiv aqv. Mv baac weic dongh wuov deix mienh hnangv naaiv mbuo yietc zungv gorngv nzutv zunv daaih gorngv taux weic dongh wuov mbuo nyei gorx-youz wuov deix oc. Liuz yiem naaiv 31, ninh gorngv taux 31 nyei hoc-dauh, ninh porv tong taux yiem mbuo naaiv nyei Ninh porv tong taux gorngv mbuo zoux nyei jauv oc. Yiem naaiv da'yietv nyungc, mbuo buatc yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, yietc zungv oix zoux weic zoux bun mbuo bun mienh taaih Tin-Hungh. Yiem naaiv 31 yiemc wuov, yiem naaiv ninh gorngv, weic naaiv maiv gunv mienh, maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo nyanc fai hopv nyei ga'naaiv, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Da'nyeic, maiv dungx zoux weic bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang haih baamz zuiz. Yiem 32 yiemc wuov, ninh gorngv taux mbuox mbuo, maiv dungx weic, zoux haaix nyungc weic bun Yiutai Mienh fai Janx. Mbuo nyei waac hnangv naaiv hnangv meih mbuo koi janx-zei nyei waac nor, ninh mv zeiz hnangv nor doqc oc. Mbuo nyei mienh waac naaiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo norm dorngx naaic fai haaix nor deix ninh mbuo fiev faan dorngc fai faan, ninh mbuo daaih faan hnangv nor, yiem wuov An^gitv waac daaih hnangv nor fai janx-zei faan nyei naaic ninh mbuo faan mv zuqc fai hnangv nor oc. Liuz janx-zei nyei waac yie duqv doqc ninh gorngv, yie koi janx-zei nyei waac daaih doqc mbuox mbuo muangx gaax oc. Mv zeiz nor jangx hnoi maaih deix mienh muoz gorngv yie la'guaih gorngv nor oc. Yie koi janx-zei waac deix, yie doqc deix janx-zei waac bun mbuo muangx. Janx-zei waac naaiv ninh maaih ziex nyungc, ziex nyungc nyei. Liuz ninh mbuo yaac nduov, naaiv ninh maaih Kinh Thánh bản dịch mới, Kinh Thánh nduov bản dịch truyền thống, naaiv la'haic oc, maaih ziex nyungc nzingc daaih naaiv. Baanc Nzingc Fu Tong fai naaiv naaic ninh yietc zungv doqc naaic yie buatc ninh mbuo yietc zungv hnangv nor oc. Ih zanc yie kuaai naaiv Baanc Nzingc Meix oc, daaih mbuo doqc yiem naaiv. Liuz, yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to, yiem naaiv 10 zaang, 33 yiemc. 32 yiemc naaiv oc. 32 yiemc naaiv ninh gorngv wuov, lùng xúc phạm người Do Thái hay người Hy Lạp. Người Hy Lạp naaiv se yietc norm guoqv, yietc norm guoqv nyei waac oc. Naaiv Hy Lạp naaiv yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei waac naaic heuc Hipv^lu fai, fai nduov wuov ninh mbuo, mbuo mienh nyei waac yie haiz yaac fuqv gorngv nzunc gorngv, nduov wuov haaix jangx gorngv ninh gorngv Aa^lapc oc, Aa^lapc Janx nor oc. Aa^lapc Janx hnangv naaiv Janx-Zei nyei waac naaiv ninh gorngv, nduov wuov, maiv dungx zoux haaix nyungc weic bun Yiutai Mienh fai Aa^lapc Janx oc, Aa^lapc Janx fai Aa^lapc Mienh oc, ninh mbuo gorngv Aa^lapc Mienh. Janx-Zei naaic ninh mbuo mv gorngv Janx, ninh mbuo gorngv Mienh hnangv, Aa^lapc Mienh hnangv oc. Yiutai Mienh fai Aa^lapc Mienh baamz zuiz oc. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yiutai Mienh fai Janx fai Tin-Hungh nyei jiu-baang. Janx-Zei nyei waac ninh gorngv, mv bun Aa^lapc Janx fai Yiutai Mienh fai Aa^lapc Mienh fai Tin-Hungh nyei jiu-baang baamz zuiz oc. Naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo maiv dungx zoux weic bun mienh dorngc jauv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Camv nyei zanc mbuo mangc zieqv maiv duqv oc. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, dongh wuov maiv gaengh bungx nqoi nyei ziangh hoc, yiem guoqv zaangc maiv gaengh bungx nqoi nyei ziangh hoc, haaix dauh zoux haaix nyungc faix-faix fim-fim nyei, liuz mbuo yie oix gorngv naaiv maiv zeiz gorngv daanh mbuo jiu-baang mienh fai daanh haaix dauh. Mv baac zien-zien duqv yie duqv mangc jienv mingh naaiv buatc ninh daaih gengh hnangv nor. Liuz yiem naaiv mbuo buatc taux mbuo zoux nyei sic, gunv zoux mbuo gunv nduov wuov, guoqv zaangc bungx nqoi daaih yiem wuov jiex mbuo jiex Mbakv naaic bung nor yie mv gaengh nduov wuov maaih nyei mv baac yie mv gaengh gorngv taux, baac yiem yie mbuo naaiv bung naaiv guoqv zaangc bungx nqoi daaih nor, cuotv wuov ndau naaic camv-buonc mienh zieqv maiv nangc duqv Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh ganh nyei mienh yaac zieqv maiv nangc duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic dongh ih zanc mbuo gorngv deix jauv naaiv, mbuo nyanc hopv nyei jauv, zoux nyei sic, mienh zieqv mv duqv Tin-Hungh. Zoqc zoqc nyei hnangv, camv nyei mienh zieqv mv duqv gorngv meih Tin-Hungh nyei mienh fai haaix nyungc mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Zoux nyei nyungc-nyungc, nyanc nyei ga'naaiv fai zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Maiv dungx zoux weic bun mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Baulo gorngv weic haaix diuc zoux dorngc baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Zoux bun mienh nduov wuov Yiutai Mienh fai Janx fai nduov wuov Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh baamz zuiz. Meih zoux nyei sic, meih cuotv wuov ndau, meih nyanc nyei ga'naaiv, meih zoux orqv nyei sic, mienh buatc zieqv mv duqv Tin-Hungh, nduov mienh nyei sienx fim mau caux jienv meih njiec. Hnangv naaic, Tin-Hungh, meih zoux nyei dorngc, bun mienh nduov mienh dorngc Tin-Hungh, dorngc zuiz Tin-Hungh, zoux dorngc zuiz bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx nyei mienh mbuo za'gengh oix zuqc faix fim, oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv bun deix Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo mv ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh haih hnangv nor zoux jienv mingh. Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv, taux setv mueiz wuov hnoi wuov, maaih deix mienh muoz heuc jienv, Ziouv aah, Ziouv, mv baac maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se dongh naaic mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv za'gengh hnamv mbuo nyei Ziouv, zoux nyei nyungc-nyungc weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo cingx daaih taux ziangh hoc mbuo maiv zuqc, Yesu gorngv, dongh wuov maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv wuov deix mienh. Mbuo zoux dongh wuov weic bun duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv wuov deix mienh oc. Aamen nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Aamen oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh hnangv Baulo gorngv nor, Yie zoux nyei nyungc-nyungc, yie maiv zeiz weic zoux daaih weic yie ganh. Yie zoux nyei nyungc-nyungc naaic zoux daaih weic bun zuangx mienh oc. Liuz yiem naaiv 11 wuov yiemc, 11 zaang da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc zuonc yie nyei nyungc zoux yie nyei nyungc hnangv yie zuonc Yesu Giduc nyei nyungc. Mbuo oix zuqc zuonc Baulo nyei nyungc, yaac zuonc Yesu Giduc nyei nyungc. Yiem wuov Ging-Sou, Ziouv Yesu zoux nyei nyungc-nyungc ninh njaaux mbuo yiem naaic. Mbuo mv buatc Ziouv Yesu zoux mv baac mbuo doqc naaiv Ging-Sou, Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei waac, mbuo zuqc ei jienv naaic zoux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih ndorm Ging-Sou nyei waac jiex mbuo naaiv oc. Liuz mbuo laengz zingh mbuo nyei zinh Tin-Hungh camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Mbuo aengx daaih caux jienv yie, mbuo daux gaux liuz oc, daux gaux liuz mbuo daaih aengx baaux diuh nzung oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Tov Singx Lingh, tov Ziouv dorh mbuo mv deix Ziouv nyei waac oc. Lungh Zaangc Diex, yie mbuo ceng haic Ziouv bun yie mbuo ih ndorm aengx yiem naaiv muangx liuz naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv camv haic, Ziouv aac. Ih ndorm yie mbuo duqv hoqc liuz mv baac yie mbuo baamh mienh hnangv. Yie mbuo nyei apv eix gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo za'gengh ngaengc jienv Ziouv nyei waac, maaih deix yie mbuo mv muangx. Yie mbuo mv haih zatv yie mbuo ganh njiec. Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv ih ndorm Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, zorqv mv deix Ziouv nyei waac zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx, an jienv yie mbuo nyei nqorngv-famv duqv wuov siou liouh Ziouv nyei waac, siou liouh duqv wuov longx nyei sic yiem yie mbuo nyei nqorngv-famv daaih bun yie mbuo hnoi-hnoi jangx jienv dorh daaih longc, dorh daaih weic tengx yie mbuo yaac tengx yie mbuo nyei gorx-youz, bun yie mbuo maaih qaqv nitv fatv Ziouv. Ziouv Yesu aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm naaiv douc Ging-Sou. Tov fungx bun Ziouv ganh zorqv daaih yiem jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo dorh daaih longc zoux weic taaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.